Maranata, Señor ta biniendo, dieseis di mart, E karakter ku shelu ta aprobá. No laga ningun hende menospresiá bo hubentut, ma mas bien, den palabra, kondukta, amor, fe i puresa, demostrá bo mes di ta un ehèmpel pa esnan ku ta kere. Un Timoteo kuater versíkulo diesdos. Hesus, e Maestat di shelu, a laga un ehèmpel pa e hóbennan. El a traha den e workshop na Nazaret pa e gana su pan di kada dia. E tabata sumiso na su mayornan, i e no tabata buska pa kontrolá su propio tempu òf sigui su mes boluntat. Dor di un bida di indulgensia fásil, e hóbennan nunka lo alkansá berdadero ekselensia komo hende òf komo kristian. Dios no ta primintí nos komodidat, honor òf rikesa den su servisio, pero e ta sigurá nos ku tur bendishon ku ta nesesario lo ta di nos, ku persekushonnan i den e mundu binidero, bida eterno. Kristu no ta aseptá nada ménos ku un konsagrashon kompleto na su servisio. Esaki ta e lès ku kada un di nos tin ku siña. Nos tin ehèmpelnan notabel di e poder sostenedor di prinsipio firme i religioso. E kueba grandi di leon no por a tene Daniel for di su orashonnan diario, i e fòrnu kayente tampoko no por a indusí Sadrak, Mesak i Abednego pa kai abou dilanti di e ídolo ku Nabukodonosor a lanta. E hóbennan ku tin prinsipionan firme lo denunsiá plaser, lo no wòrdu spantá dor di dolor i lo asta enfrentá e kueba di leon i e fòrnu kayente promé ku wòrdu hañá infiel na Dios. Tira un bista riba e karakter di Jozef. Birtut a wòrdu di tèst severamente, pero su triunfo tabata kompleto. Riba kada punto e hóben noble aki a soportá e tèst. E mesun prinsipio haltu i infleksibel a paresé na kada prueba. Señor tabata huntu kuné, i Señor su palabra tabata Jozef su lei. Esnan ku ta studia Beibel ta konsultá ku Dios, i dependensia riba Kristu lo hasi nan kapas pa aktua ku sabiduria na kada momentu i bou di tur sirkunstansia. Bon prinsipionan lo ta evidente den e bida diario. Solamente laga e bèrdat pa e tempu aki wòrdu risibí kalorosamente i bira e base di karakter, i esaki lo produsí firmesa di propósito ku e sedukshonnan di plaser, e instabilidat di kustumber, e amor pa mundu i e kurasonnan su propio gritonan pa indulgensia propio lo ta impotente pa influensiá. Konsenshi mester wòrdu iluminá promé. E boluntat mester wòrdu hibá den sumishon. E amor pa bèrdat i hustisia mester reina den e alma, i un karakter lo paresé ku shelu lo aprobá.